T'as déjà fait la queue à la caisse d'un supermarché, 3 personnes devant toi, et t'entends. C'est pas possible. Il pourrait ouvrir une autre caisse, non? J'en ai pour 10 minutes, moi. De toute façon, en France, c'est toujours pareil. Tu souris parce que t'as déjà dit exactement la même chose. Bienvenue dans le sport national français, râler. Mais attends, on parle du pays de la gastronomie, des droits de l'homme, de la Tour Eiffel, du camembert, un pays que le monde entier nous envie, et pourtant, une étude britannique les classe premiers râleurs au monde, devant les Britanniques, devant les Suédois, sur les réseaux sociaux, deuxième mondiaux dans l'utilisation du smiley mécontent. Alors on se pose la question sérieusement, c'est quoi ce truc? C'est dans l'eau? C'est dans le pain? C'est dans le sang? Non, c'est dans la tête. Et la psychologie a une réponse très précise. Pour comprendre le français râleur, il faut remonter un peu, pas loin, juste 1789, la Révolution française. Hélène Romano, docteure en psychopathologie, a une théorie qui fait mal. Elle dit que la Révolution française a tué symboliquement le père. L'autorité absolue, le roi, a été renversée. Et ça a laissé une trace profonde dans l'inconscient collectif français. Résultat, le français est resté dans une sorte d'adolescence perpétuelle. Tu vois l'ado qui conteste tout, qui dit « c'est nul, c'est pas juste, pourquoi eux et pas moi ?» C'est ça, mais à l'échelle d'un pays entier. Et depuis plus de 2 siècles, la contestation est dans l'ADN français. C'est pas un défaut, c'est une identité. En France, si tu ne te plains pas, c'est que t'as rien compris. Mais l'histoire ne suffit pas à tout expliquer. Claudia Sénic, professeure à l'école d'économie de Paris, a creusé plus loin, et ce qu'elle trouve est surprenant. Le pessimisme des Français n'est pas lié à leur situation économique, pas au chômage, pas aux impôts, c'est purement culturel. Autrement dit, même quand ça va bien, le Français trouve quelque chose à redire. Ouais, mais ça va pas durer. Ouais, mais attends de voir la suite. Ouais, mais t'as vu les prix quand même. Et le sociologue Olivier Galland enfonce le clou. Les jeunes Français sont parmi les plus pessimistes d'Europe. Là où un jeune Américain croit dur comme fer à son American Dream, le jeune Français, lui, attend que ça parte en vrille. Pas par fainéantise, par conditionnement culturel. On leur a appris que se méfier, c'est être intelligent, que critiquer, c'est réfléchir, que râler, c'est résister. Et maintenant, je vais te dire un truc qui va te surprendre. Râler, c'est peut-être une force. Le psychologue Joseph Forgas a démontré quelque chose de fascinant. La mauvaise humeur améliore la concentration. Elle affine le jugement. Elle rend plus attentif aux détails. En clair, le râleur voit des choses que l'optimiste Béat ne voit pas. Et Yves-Alexandre Talman, psychologue clinicien, va encore plus loin. Ceux qui expriment leurs émotions négatives vivent plus longtemps que ceux qui les refoulent. Autrement dit, le Français qui dit « c'est une catastrophe ce pays », il est peut-être plus honnête émotionnellement que celui qui sourit en permanence en disant que tout va bien. Râler, c'est pas être négatif, c'est refuser de faire semblant. C'est une forme de lucidité et quelque part, c'est aussi une forme de liberté. Alors oui, le Français râle, mais il râle parce qu'il a des opinions, parce qu'il refuse d'avaler n'importe quoi, parce que pour lui, le silence face à l'injustice, c'est la pire des lâchetés. Alors la prochaine fois que tu râles dans ta file d'attente, dis-toi que t'es pas de mauvaise humeur. T'es juste profondément français. Dis-moi en commentaire ta phrase préférée quand tu râles.